Topa Jesu hong suahna dan, numei gil sungah hong om a, hong suahkhiatna dan tawh kisai Luka lian 1 a neu 26 panin ah 37na dong a kician pen hi dingin ah ka um hi. Tua sungah a diakdiakin ah, vantungmi Mary tungah hong kilatna, Mary nungak siangtho, pasal a thei ngei lo, pasal tawh cikmah hun a lumkhawm ngei lo pipi, koici bang a gai thei ding cih tawh kisai hong gen ahi hi. Tua hi in leitung mi tampi takte in ahi zongin ah Pasian thu um a kici pawlkhatte nangawn in ah zong pasal khaici om lopi in ah numei koici bangin nau pai thei hiam, koici bangin gai thei hiam cih dotna om den hi. A um khol lote i dotna pen a um khinsa pawlkhatte i lungsim ah lut kik in ah, lunghiang neihna tuamtuam khawng zong piangsak thei hi. Tua hi in ah, koici bangin ah, nungak siangtho, pasal a thei ngei nai lo nungak khat in ah nau pai thei hiam cih tawh kisai Lai Siangtho in koici bangah hong gen hiam cih hi tangah Luka a lian 1 a neu 26 pan en suk ding hi hang. In hih Luka a lian 1 a neu 26 i sim ma in ah i phawk pak dingah Hebru a lian 10 a neu 5na ah, Pasian in ah tua gan tuamtuam, ganhingte go a biakpiakna piakna, mawhmai nading ngetna, biakpiaknate, tuate cimtak ta a, cimtak a, tuate in bangmah hih zo lo, mawhna maisak zo lo ahih manin Topa Jesu a dingin ah pumpi khat bawlsak hi cih tua hong genna tua tengah mu thei hi hang. Ahi zong koici banga tuate hong piang hiam cih hi tengah en ding hi hang. Luka lian 1 neu 26na ah, tu-in Elizabeth in nau a pai zawh kha 6 a phak ciangin ci. Elizabeth cih pen Tuiphumpa Johan i a nu ahi hi. Tuiphumpa Johan a pai khit zawh kha 6 a phak ciangin Galilee gam Nazareth a kici khua a om David suan Joseph tawh kiteng dinga zuthawl piaksa nungak siangtho Mary kiangah Pasian in vantungmi Gabriel a sawl hi ci hi. Tua Mary pen kua tawh kiteng dinga zuthawl kipia hiam cih leh Joseph tawh kiteng dinga zuthawl kipia hi. Joseph kua hiam cih leh Judah beh pan hi a, David i suan hi ci-in ah hih a neu 27na hong gen tektek hi. Tua Joseph tawh kiteng dinga zuthawl a kipia nu Mary pen a koici bang Mary, a koici bang mi hiam cih leh nungak siangtho ci tektek hi. Pasal a thei nai lo nungak siangtho ci hi. Tua nungak siangtho i tungah Pasian vantungmi Gabriel a sawl hi ci. Pasian in ah Gabriel sawl. Lai Siangtho sungah Gabriel i thupuakna tawh kisai, thu hong puaksukna tawh kisai, thum vei lian bek kimu thei. A masa pen Daniel, Thuciam Lui sungah Daniel tungah thu a puakna tua khat vei kimu thei a, a nih veina ahih leh, Johan, Tuiphumpa Johan a suah nading tawh kisai hong genkholhna Luka lian 1 neu 19na ah kimu in, hih Luka lian 1 neu 27na ah pen a thum veina hi in ah, Lai Siangtho sungah Gabriel i thu tangkona mun thum, hih mun thum bek a kimu thei hi. Tua hi in hih a tawpna pen ah bangci hiam cih leh Pasian in vantungmi Gabriel a sawl hi ci. Bang hih dinga sawl? Mary kiangah vantungmi va pai a, maipha a ngah mahmah numei aw, nopna ngah ta in, Topa in nang hong ompih a, numeite lakah thupha ngahnu na hi hi, a ci hi. Ahi zongin Mary in amah mu in a thugen a zak ciangin patau a, bang hangin hih bangin hong hopih ding, hong hopih hi ding ahi hiam ci-in a ngaihsun hi. Tua ciangin vantungmi in Mary aw, lau kei in, Pasian maipha ngah na ngah zo hi. En in, naupai in tapa khat na nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi. Amah mi thupi suak ding a, Sangpenpa Tapa kici ding hi. Topa Pasian in a pa David tokhom tungah amah a tusak ding hi. Amah in Jakob innkuante uk tawntung ding a, ama kumpi gam a bei ngei kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin Mary in vantungmi kiangah, pasal tawh lumkhawm ngei lo ka hih manin hih thu bangci bangin piang thei ding ahi hiam, a ci hi. Vantungmi in ama kiangah, Kha Siangtho nang tungah hong tung ding a, Sangpenpa vangliatna in nang a hong tuam ding hi. Tua ahih manin nang sung pana suakkhia ding Siangthopa pen Pasian Tapa kici ding hi. En in, na tanaunu Elizabeth in zong a teek nungin tapa khat a pai zo hi. Taselnu a kici amah in naupai a, kha guk a pha zo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian adingin a piang thei lo na khat beek a om kei hi, a ci hi, ci hi. Tun hih tengah tua Mary tungah hong kilak ciangin ah tua Gabriel, vantungmi Gabriel in ah bang ci hiam cih leh, naupai in ah tapa khat na nei ding, a min Jesu na phuak ding hi. Amah pen Sangpenpa Tapa kici ding hi, ci. Mite in ah Topa Jesu pen lettama Joseph ta ci-a a sapna uh a om hang, a taktak a Topa Jesu pen Sangpenpa i Tapa kici ding hi, ci tektek hi. Hih tengah vantungmi in ah Joseph i khaici tawh ahih manin Joseph ta kici ding hi, ci peuhmah lo hi. Joseph i khaici pha lo. Tua Mary nungak siangtho gai dingin ah a ta pen Sangpenpa Tapa kici ding ci. Tua hi in ah, tua Mary i gaina tawh kisai tavuan a la ding, ahih kei leh tavuan a la, na a sem taktak pen Sangpenpa hi, ci hih tengah kimu thei hi. Tua khit teh bang ci lai hiam cih leh, tua Sangpenpa Tapa pen David tapa zong kici ding, David tokhom a tu ding ci, Israel te uk ding cihna hi. Tawmvei bek a uk ding hi lo a, ama kumpi gam bei ngei lo ding hi, ci lailai hi. Kuate uk ding? Jakob innkuante uk ding ci-in a neu 33na hong gen hi. Tua ciangin Mary in vantungmi kiangah, pasal tawh lumkhawm ngei lo ka hih manin hih thu bangci bangin piang thei ding ahi hiam, ci hi. Mihing tawh piang thei lo mah hi. Bang hang? Kuamah tawh lumkhawm ngei nai lo. Pasal i khaici ama gil sungah kikoih nai lo, tung nai lo, kuamah tawh lumkhawm nai lo. Ahih manin naupai ding cih pen ngaihsut a zong a nei thei vet lo leh ahi thei lo, mihing lampang pan ahi thei ngiat lo mah hi. Ahi zong tua vantungmi Gabriel in ah bang ci hiam cih leh, Kha Siangtho nang tungah hong tung ding a, ci. Kha Siangtho in na hong sem ding. Kha Siangtho in ah hong luah ding. Kha Siangtho in hong tuam ding, hong khuhcip ding a, ci maw. Kha Siangtho hong khuh ding, hong tuam ding, nang tungah hong kinga ding, na hong sem ding a, Sangpenpa vangliatna in nang a hong tuam ding hi, ci. Kha Siangtho in hong khuh ding, Kha Siangtho in ah nang hong tuam ding. Sangpenpa vangliatna in nang sem ding, hong tuamsuk ding hi. Tuate bang ci, a result pen bang hi ding hiam cih leh, tua ahih manin nang sung pan a suakkhia ding Siangthopa pen Pasian Tapa kici ding hi, ci. Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho ama tungah tungsuk, kingasuk, Sangpenpa in amah tuam, tuate i Kha Siangtho i tunna, Sangpenpa i tuamna i a result pen bang hiam cih leh, naungek khat suak ding a, Siangthopa kici in ah, Pasian Tapa kici ding hi. Tua hi in Sangpenpa Tapa zong kici ding, Pasian Tapa zong kici ding, Siangthopa zong kici ding. Kha Siangtho a tunga a kingakna hangah a hong suakkhia pa hi ding hi, ci-in ah hih tengah hong gen hi. Tua leh bang tawh zong genteh lai hiam cih leh, a neu 36na, na sanggamnu Elizabeth zong en in, nau nei thei ding hi nawn lo napi naupai hi. Cihnopna bang, mihing lampang panin ah a piang thei nawn lo ding hi mah hi, ahi hang piang thei hi, ci. Tua tawh kisai hong koici gen suak, a neu 37na, bang hang hiam cih leh Pasian adingin a piang thei lo na khat beek a om kei hi. Mihingte adingin a piang thei om kei phial inteh, ahih kei leh mihingte ngaihsutna tawh piang thei vet kei inteh zong hi thei kei, pasal khaici om lopi a numei gai ding cih pen hi thei lo. Ahi hang Pasian tawh a piang thei lo na khat beek om lo ahih manin Pasian in nang sem a, Sangpenpa nang sem a, Sangpenpa in a Kha Siangtho tawh Mary hong tuamin, Sangpenpa in a Mary sungah na hong sep ciangin ah, ta hong piang a, tua tapa pen Siangthopa zong kici in ah, Pasian Tapa zong kici in, Sangpenpa zong kici hi. Tua bangin amah a kisam hi a, mihing lampang pan a hih theih loh ding hangin Pasian adingin hi thei hi. Tua hi in a tomin gen leng upna tawh san ding hi mah hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in hong gen hi. Mihing pilna, scientific pilna tuamtuamte tawh i lah sawm hangin ah kilak zo ngei lo ding ahi hi. Pawlkhatte in tua bangin ah pasal khaici om lopi, numei kua i ci bangin ah naupai thei ding cih, hih leitung pilna tuamtuam, siavuante pilna tuamtuam tawh hong lak un, tua hi leh um ding ci. Tua bangin a kilah theih takin Pasian nasep hi nawn lo ding hi ve. Tua bangin a kilah theih takin ah, mihing nasep, mihing pilna hi ding a, ahih kei leh mihing theih zawh thu hi ding a, Pasian nasep hi nawn lo ding hi. Tun hih Pasian nasep ahih manin mihingte in i tel zo peuhmah kei a, zong i thei thei kei hi. Zong upna tawh i san kei a leh i lah theih ding zong om lo a, ahi zongin Pasian tawh a piang thei lo na khat beek om lo ahih manin ah, tua Pasian i nasepna hong piangkhia, Sangpenpa Tapa a kici, Pasian Tapa zong a kici Jesu Khazih i san ding, upna tawh amah i san ding lo ngal a dang bangmah om lo hi. A dang khempeuh in ah zong bangmah cih thei tuan lo a, hong lah theih ding zong om lo hi. Om phial hi leh zong, hong lah theih ding om hi leh uphuai, uptak nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, mihingte i lah ziauziau theihte mihing sep theih hi a, Pasian sep hi lo hi. Pasian sep ahih manin mihingte upna lo ngal tawh i tel nading, i san theih nading thu a om lo mah ahi hi. In tua hi in Pasian adingin a haksa khat beek om lo hi. Pianthak nading Pasian sep mah hi a, na lamdang khempeuh lakah a lian pen khat mah ahi hi. Mi khat hong kikhel nading Pasian nasep mah ahi hi. Mihing sep theih lohte a sem ding, a piangsak ding Pasian ahi hi. Pasian ading na khat beek a piang thei lo om lo. Pasal khaici om kei lo a, Mary nau a paisak pa in ah, nang nuntakna zong khel thei, na sanggampa, na sanggamnu nuntakna hong khel thei a, hell gam panin ah vantung gam hong tun thei hi. Amah upna tawh i san ding, tua upna lo tawh amah kilungkim, kilungdamsak thei lo a, tua upna lo tawh ama nasep zia zong cikmah hun in ah i tel ngei kei ding hi ci-in ah tua teng tawh, hih pasal khaici om lopi a Topa Jesu hong suah theihna thu a kikum Lai Siangtho tungtawnin ah a kipulak sawn hi ding hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.